Horasma dihita saluhukna. Adorang so tatangihon hatani tu hata jengulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhukna roha imana mangaramoti ate-ate lohok pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Donga saha porsiaon hatani tu hata naga beturbuk jamita di parpunga budari ujung tahun dihita di tikion. Tarsurat do di 2 Tesalonik tulu ayat 10 sahatu 10 alu. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos ta pewiti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Alai manotong jalabangi pas madamena di leho Tuhan si pardame Tuhamuna. Didongani Tuhani mahamusudena. Omma tabiku sianau si Paulus nasinurak di tangaku. Songonido somal taddetangaku dinasa suratu. Didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus ma hamusudena. Ima sahana. Donga saha porsiaud di bagasa Tuhata Yesus. Nunga saha behitan waeng di ujung ni tahun 2025. Alai hajong jongatan waeng dada holan na laho manal puhot taunon dohot mamongoti tahun ne baru kita. Alai rikok dotok kita manaili tupudi. Marningot perdalanan ninguluta nasa tau bulunon. Totu ragam do nauktabulus di tahun 2025 on. Sepanjang tahun ini tentu ada banyak cerita yang kita alami. Mungkin ada doa yang sudah terjawab, ada pula doa yang masih menunggu waktu Tuhan. Ada canda tawa syukur, tetapi mungkin juga ada air mata, kesedihan yang masih tersimpan di dalam hati. Tetapi di tengah semuanya itu, kita datang beribadah saat ini bukan untuk menghitung kegagalan atau keberhasilan semata, melainkan untuk menyerahkan seluruh perjalanan hidup kita kepada Tuhan yang setia menyertai. Donga saha porsiaon, turpuk jamita di tikion, ima pangujungi ni surat ni Apostol Paulus tu Huria Tesalonik. Huria na tongom mengedupi tekanan dohot aka parukilon, dohot aka masalah-masalah praktek ningulu. Termasuk ala adong deba siat tonga-tonga ni huriai nalosok mulaulaon. Tarhonaro mangatoi aka ugasan di donganna, hape ulaonna dang diulaon. Di tonga-tonga ni situasi i, di paujung si Paulus do suratna marhite tangiang dohot hata pasu-pasu. Ditugihon ibana do huriai asa unang holat tu masalai fokus ni perhatian nasida. Alai naing huhu manatap dopak sumber ni hagugun nasi kopi. Ima dopak Tuhan si pardame. Didok naking diturpukon. Alai manotong jala mangipas madamena di leho Tuhan si pardame Tuhamuna. Dan ia Tuhan damai sejahtera kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus menerus dalam segala hal kepada kamu. Dame nanidok nadisi dang namarlapatan gabesu mengadupi masalah. Jala sumber ni damai dada keadaan, dada keberhasilan ni hita zolma. Alai Tuhan ni serdiri do sumber ni hadami otak. Artina ditiki denggan manang sodenggan keadaan, ditiki hipas manang marsahit, ditiki tulus manang sukot akka rencana merdalan. Toktong do marhuaso di bata mangalehod dami di tonga-tonga ninguluta. Donga saha porsiaon, sian akka pengalaman noktabulus di bagasan na sa taonon. Ra torop do siya kita na mangokuhon. Pabua gudang dope akka masalah ningului naso tuntas.
Adong mungkin keluarga na marukil ala ni kesehatan. Adong na marukil ala maol ni na mengalului perkerejuan. Adong mungkin na marsak ala dang lancar usahana. Adong rana mengalami ketidakharmonisan di tengah-tengah ni keluarga. Jalaan mungkin adong akan tertunda ala nyaka keterbatasan. Marhite terupukon di pengok dohita. Pabua ngulu na sinonggopan ni dami ni Tuhani. Dang nasay marlapata ni gabi pitor selesai masudi akka persoalan. Alay marhite dami ni Tuhani, daksay biar ni rohaibe na mga rajay nguluta. Alay pos ni roha nama di pangurupion ni Tuhani. Na mangihut didok si Paulus dope diturpukon. Didongani Tuhani ma hamusudena. Sada pangiduan na patuguhod doy. Ala padonganion ni debatado, jaminan di perdalanan ni ngulut taganuk tiki. Penyertaan Tuhan tidak bersifat musiman. Tidak tergantung pada situasi baik atau buruk. Dan tidak dibatasi oleh pergantian tahun. Molo di ujung ni taonon, manaili hita tokitu pudi. Jala teida gudang dope akka nata parsita naso sesuai tu harapan. Ati pesongoni ikotong do ingototta pabua naso hea ditadikod debata hita. Ai padonganion di debata dada marlapatani gabi ikos sayhobar tu pangidua taima si patupaon di debata. Daong ai dak kita na ubotoan taringot tu na dumenggad di ngulutta. Alai debatado. Jadi molo adok petaida dia kaari nauk tabulusi naso sesuai dope tu harapatta. Ingok ma, nadong dope nadumenggan, nanaeng sipatu paun di debata di ngulutta. Jadi di si mata ingot, totong do HP mangula debata madongani ngulutta. Jala molo taranap tujulu. Ketika kita memandang ke depan dengan rasa takut atau ketidakpastian, janji ini tetap sama. Tuhan menyertai kita sekalian. Debatado nama dongani hita sudi. Donga saha persiaon, di pangujung ini suraton, tabigido musia didok, omma tabikku sianau si Paulus nasinurat ni tangaku. Songonido somal terdetangaku di nasa suratu. Artina si Paulus sendiri do nama nurato surati. Dada halak na asing. Laos huhuk doi patuduhon kedekatan hubungan di si Paulus dohot huria Tesalonik di bagasa Tuhani. Jala na perpudi sehali di paujung si Paulus do surat naon marhite padohan. Didongani asin rohani Tuhatta Yesus Kristus Mahamusudena. Lapatanna naromikko dihuriai dina manguduti perdalanan ningguluna tujulu termasuk dina mangadopi ragamnya kaparukilon. Dada holan akka puda strategi manang akka aturan. Alai asin rohani Tuhan Yesus Kristus do. Ima na martudu-tudu tuha berjuang, holong dohot akka pangurupion ni Tuhan secara cuma-cuma di bagasa nguluang. Jala asin rohaido ujahan ni pakirimon, ujahan ni apolapul, dohot ujahan ni hagugod dihita akan naporsea di tuhattai. Dada marujahan di diri ni hita zolma, dada marujahan di hagugon, dohot hamajon ni portibion. Alai marujahan di asin rohani Tuhani dungulutta. Jadi mulu nek salpohonot tama taunon jala bongotatta taun ni baru. Ikon na mga sahon asin rohani Tuhani do hita. Asin rohani Tuhani do napatuhok kita mamulus ari-ari ni ngulutta lumubi nasa taunon. Jala asin rohani Tuhani do tong na margugihok kita asa hehe siyan akka kegagalan
manang sian akah galiottai. Jala asin rohani Tuhani dotong, napatahuk kita, asa setia marhapor siaon tuaka ari na mangihut. Alani di ujung ni taonon, ditonahon turpukodo tuhita. Toktong ma pasaha nasangulum, keluargam tutuhan si pardame. Jala pangasahom ma asin rohani Tuhani diurut ni lakka ningulum. Unang dirim, gugum, manang sinadonganmu pangasahon, alay asin rohani Tuhani ma. Jala di ujung ni taonon, ingok matong maddok moliati tu di bata. Bohape balgadohok gurang niyak ka arsa ningulum, lumobi nasa taonon. Pasti dosehadong disi, akka pangurupion ni di bata. Alani ingok mahuhut, makka moliati honi tu di bata. Molo peadong akka sita-sita ni roham, naso tuntas dope di tahun 2025 on. Salpuhom mataonon, jala bongoti mamuse ari na mangihut, di bagasan ngulu na marsigatung tu asin ni rohani Tuhani, natotong radi maddongani ngulum, maddongani keluargam, jala naradi mamasu-masu ngulum. Selamat manalpuhon tahun 2025, jala selamat mamongoti tahun ni baru ma dihita sudi. Amin.